Nongala phawba malikadi machi lengda mangdun adumak leire. Saom amasung lamjingbasu mitkap thoraktuna mapalda thorakpa matamda laptakna gulmor makhongda machi lengda leiriba malikadu uba matamda malikagi manaktamna changsilai. Lamjingbana malikagi masadu nomlure. Malika haujikta wakal tarai. Asumna wakal tarakpa matam asida lamjingbabu uba matamda awaba pumba loinamak kaukibagum tawrammi. Aduga lamjingbada nungsina yenglaga machanupibu thirurasi haina hairami. Mitkup asida malikana hi adubu turelda inthaduna lamjingbaga makhoi ani hi aduda kakhatle. Mataw asida saomna maikai khuding chenduna khongi. Saomna asumna khongba asida sa atay amadi uchek wayasingsu turel mapal asida loinamak thunglare. Malika amadi lamjingbana hi mathak asida lairambasida sa uchek singdusu haunaruba tawda makhoi anibu khamba oina mamittagi mapi sintha khongli. Sa sing asigi mataw asida angang oiriba lamjingbasu hik kapsai. Malikasu mapi tade haibatamak mangai. Mathamoidadi machet tana kaire. Malika kuina litharabadi mafam si thadoktuna satpangam laroi khanduna khonjel nikna asumna hairi. Marup mayam matam kuina na khoigi minungsigi mityeng makhada awaba khangda chawrakpi aihakni. Adubu matamna purokle. Kaina bagi pungjado. Kaina rasi marupsa. Isorgi thawjal lairabadi amuk hana thengnakisi. Asi hairamlaga Malika adu hi honduna chatkibana sa uchek pumbagi mityengdagi tamkhre. Liklai mahigomna langlaba ipa kaya numit kaya ni landuna asum lakpana lamjingba amadi machanupina thungkhiba lamangthel khulgi wahong leiba umangduda thunglare. Mafam si yorabada hidu khamduna kangphalda kakhalai. Asumna kangphal asida hek kakhalakpaga Malikana laptakna awangba u amagi matonda yong anguba amana tongduna leibadu urammi. Malika ngakboy kariboy asum yenglingai matam asida yong adusu chongduna chatkibadagi unahalakta lotkiduna Malikana uba phangkhidre. Adubu lamjingbadi karisu khangbanate. Lamjingbana Malikagi makhut samduna umang asigi manungda chingduna asum pui. Asum lakpana wahonggi makol yorukle. Matamaduda wahongdu ituk tharaga masadu yamna nungaitana leirammi. Wahongdu urubada lamjingba wahonggi marolda ima haina kauraduna chansinkhi. Wahongdubu konjai. Wahong adusu nanbirami. Wahongna lamjingbada machanupibu hangi. Adubu lamjingbana kapna wahonggi marolda thokriba wari pumbadu loinamak tammi. Matawasida Malika tuminna leptuna yenglaga lei. Wahong amadi lamjingbagi matawasida Malika mana piklingaigi matamda mama pishakna otkhiba amadi maabu yumdudagi tanthorakhiba aduga saom amadi yonggi mathada nauthi saduna mapung marai pharakhiba pumba ningsinglaktuna pukning yamna nungsiraklammi. Lamjingbana wahonggi marolda amuk makhoina lakpagi marongdu tamle. Aduna thengthaningdi haiduna wahongda mangol oijarakki haina khurumjai. Wahongnasu mai pakcharo haina bor pibirammi. Aduga machanupi puraga mafamsida amuk lau aduga akhoi punna unasi hairammi. Lamjingbanasu soidanamak lakani haina khurumjai. Maduda wahongna magi phajakraba asangba matu ahumkhak pirai. Lamjingba madu lauraga Malikada chatsi haina makhuttu chinglaga lamangthel khul yorai. Wahongsu makhoina chatkhiba maikaidu mamitna uba phangdrabasu mangak thangattuna yengjai. Aduga amuksu awangba u matonda kakhattuna yenglammi. Lamangthel khul yorabada sakhangdaba sa singduna numidang mi chakhibagi kappa lauba kaya tarammi. Adubu Malika amadi lamjingba pumnamak tungoinaramduna mina changnadaba likligi nungpak leiba umang aduda changsilai. Lamjingbana maikai taktuna purakpana uri reina leitengba likligi nungpak leiba mafam adu yorakle. Likligi nungpan phawna uba ngamba uri reina leitengba phajakraba likligi nungpaktu uruba maktada Malika masadu sumthabagum tawrammi. Nung asi thugaiba laklibani haibasi pungkaw hek kawrammi. Nung asigi manakta changsinduna nung asibu makhutna nange haina hek tawba matam asimaktada ayingba nungsit ama sisilakpadagi Malika gyan khanglaklai. Makhwangda yepliba sana machugi thangsangdu saladuna thangsang asigi thangkokna nung asigi nakan marida yaiba matamda nung asi machet kaya thokna arangba mit thakningai oiba mangal kaya galoinana
kaiduna mangkhre likli gi nung asi kaikhrabada sakhangdaba sa singdu amuk mafam khangda thiba horai adubu makhoi ani na chali basi maikai khangde sa asibusu kadomda leibano haibadu khangdabanina phangba kaubadi marai khidre asumna thina numitsu mayum changkhiduna maikai pumba amambaga marup oikhre leimaida kuina litharabadi phararoi khanduna malika lamjingbabu pukhatuna uthakta leire ngaihakki matungda saptra amaga loinana karino khangdaba saguma mayam amana khongbagi makhol amakhak taraklammi mayek sengphatrabasu makhoi anina makhoina saidangliba u adugi mapa lana sakhangdaba sa singduna lalaga chatkhibadu urammi makhoi ani kina takhini haibagi matada sor phauba kanna hondaba makhai konsinaduna usa aduda leiri asumna numisimasu haukhre nongalabada malika amadi lamjingba udagi kumtharaktuna aphangba uhoi khara charaduna amuk maikai khangda chatpa horaklammi matamna asum haujin khebana ayukki matam lanthoraktuna nungsagi maisana taibangsida leiriba achat chatta pumba saktheklagi haibagi matawgum korong mahaksu maibul amagi matawgum nganthoiri malika amadi lamjingba nungsagi maisasina masadu humangna su loire masadu irujabasi mangaire isingsu yamna khawranglammi adubu mafamsidadi ising leibagi mami amata uramde makhoi ani wabana makhongdu thangba thoktaduna ukha amada phamthai sitningda sitliba asaba nungsitsi silakpa matamda amukka hena masha phaurammi adubu amuksu liri humba ayingba nungsit silai nungsitsi silakpa matamda ayingba leinamgumba amasu hek yaurai malikana leiramsi phangba matamda lei satpham anakpada ising leiramba yai khanduna masadu chokthaba henmanbana uiri tawduna leiriba lamjingbabu hoi mai karimata haidana pamkhatlaga khongthang khara kanna sengphatana namliba leinamdubu phangnaba maikai thiduna lakpana khara lapna angauba unmanba mayam amagi matawgum leiribadu urammi aduga nungsiba haksangbu tekhathanba manam kaya namlai manamsi namluba matamda nungsagi maisado kawkhibagum tawrammi malika mitpham hongda angauba mayam pingau phawbugum leiribadu tamna khongthang kankhatna lakpana naksilai asum naksilakpa matamdadi khangle ngaungna tababi yengbada pukning huribi mahaki maisana kalengi yaklaba nungsabu maithiba piba ngambi mahaki manaktagi kanasu samai leiduna chatki haibagi wakhalbu kawhanbi leinamna thamoigi pukningbu tayangba phawhallibi misum haibi tathotbi malika leirangna mana machet ama phawba uge haiba phangdaba makhai mityeng tamna leiribadu phaw satli ngasaidagi chokthaba awaba amadi khawrangba kaya phawramba malika amadi lamjingba leirang malika uruba matamda pumnamak kawkhre lawai lutonda mai mahigum haitharakliba yaklaba nungsa adusu changkhidre masadu tayingba oina phawrare wakhal maka lamna pukning tayang tasoina lamjingba pamduna malika leirang malikada yengduna momon noktuna mong hadana asumak chatli lamjingbasu adu mangai leirang malika singduda midyeng hongda adumak yengli asum lakpada uhodabadagi angamba amadagi makhoi animak tharo onthakre adubu amon banapina kungna hauba mafam amada tasinbadagi karimatadi sooutre malika amadi lamjingbana mathakta yengkhalakpa matamda leirang malika satuna leiramliba mafamdu khara ngamba mafam amadani haibasi khangle aduga onthorakpada chawkhraba surung ama mangda leirami surung asi uba matamda malika karigumba khudongthiba kharadi thokpa yai natraga sakhangdaba sasingdugi makol oiramba yai khanduna makhwangda yepliba sana machugi thangsangdu satoklaga lamjingbada pire lamjingbasu thangsangdu khutpai chetna paire aduga surung adugi mapalda changbada lamjingbadi irailaina changkhre adubu malikadi saudaba pal amana thatpadagi changba yadre masigi maramdi hingchaba singi sakti matik mayaina onkhiba sakhangdaba sasing asina mitrang tawduna khoyum laigi matik chenba kana amatta changlakpa ngamdanaba siamkhiba oikhibagini malika upai leita surung mapal aduda adumak leptuna surung manung aduda changba yadana leire lamjingbadi malika bu yauriboi khanduna hanna yengdaba makhai magi chatpham thokpa adumak chatlammi surung manung asi yamna ngandrabasu kharadi adumak mangale
lamjingba asum changsilakpada akiba phanglaba sakhangdaba khutpu adu tumduna leiba uraklammi madu uba matamda lamjingbadi kimanbadagi kanna lauraga kaplammi makoldu taba matamda sakhangdaba sasingdu tumba kaiduna hawgalaklammi aduga lamjingbada ikoi koshilami lamjingba madu uba matamda hena kaplaklammi lamjingbana kappagi khonjelsi surungi mapalda lehuriba malikana sutarammi malikana lamjingbagi kappagi khonjelsi tabada mathwai yamna wana surungi manungda changnanaba kanna hotnarammi adubu hotnajai haiba khakni karimatadi kanaramde malika upai leitrabada mama lairembi sangbanabibu kanna kaujarammi adubu lainingthok sorarengi khoidok thambalda tinkraba amuk hanna saphonglakroidaba lairembi sangbanabidi adumak lakhidre ngasai makai lamjingbagi kappagi khonjal taramba adusu takhidre malikana lamjingbabu sakhangdaba sasingduna chakhre khanduna wakhal wana surungi mapal aduda phamtharai malika wa ama phawba ngangkhidre malika amukmuksu nungaitana surungi manungda yengli kanasu karimata udrabada mamaidu luktharaga hikna kapli asumna leiringai sida mahaki mamangda kanagumba ama lepagum torami malika yamna khangningna lukthariba mamaidu haigalakpa matamda lamjingba leptuna leirammi mahakna pairiba thangsang adugi matondasu machu kayagi manil omsinduna leiribadu uba matamda malikana thuna hairai lamjingba nangi thangsangdu leibaktu yungsillo thangdu leibaktu yungsinba matamda manil singdu leinungda loinamak changkhre asumna manil singdu leibak manungda changkhrabada malikana aduaida taba nung amakhak khunduna thangkhokta kanna sujilami haujikti thangsangdu punna leinungda changkhre malikana lamjingbada matau karamna sakhangdaba sasingdubu manghallibono haina hanglaklammi lamjingbana maduda mana tawkhiba pumba tamlammi mahakna sakhangdaba sasingdu uba matamda kibana kappa adudagi sasingdu hawgalaktuna mangonda punna koishinduna songsilakpada masa ngakthoknaba haiduna mana thangdu hairuba matamda soibadagi sasing aduda thengba matamda sasingdu manil onkhiba adudagi mahakna tanaduna chenkhige tawriba sa pumnamak thattuna thangna loinamak thengba matamda manil onkibagi waridu loinamak sarammi pikliba lamjingbagi wahaisi taba matamda malika yamna penjerami aduga maikei kadomda chatkani khanduna koyeng yengbada laptakna maikhu karibadu urammi malika lamjingbabu pamkhatlaga changsillabasu yobadi ngamlamde leppa leitana asum lakpana ahing nongyagi matamda maikhu khuriba mafam aduda thunglare maijau horambagi mamini leiribado mataudu chakpa loiphatriba maihum maitani utpumbadu maikhuda liri kari mai horibadugi hek manakta unagi khangpoksang amakhak leiri khangpoksang asi uruba matamda malika mapuroiba nilakantaga pi laija patki mapanda harau tayamna leibadu ningsinglakhi mitkup asidadi ngahan makhai mapukningda nilakantabu sauramba waruramba pumbadu mangkiduna mapuroiba nilakantabu awaba taramlani soidana khanglaklammi mathwaidusu niknik laurammi asumna khalamliba wakhal asibu akanba ising iraw kholgi makhol khara taraktuna kaihalle malikana anakpa swaida isingi achauba ipak amadi soidanamak leiramgani haiba taraina khangle yengtharakpa matamda lamjingbadu malikagi phebak thakta mon khangnaduna nungaina tumkhul talamle malika maduda nungsina lamjingbabu mamaida nanbiraga phamna aduaida tariba unasingdu khunjinduna phammacha amakhak semle aduga lamjingbabu laukhatlaga pham aduda sumbire aduga malikasu lamjingbagi manakta hipthaduna lamjingbabu makhut namana konduna lamjingbagi manakta hipthai ngasaidagi warubaga malikasu thuna yangna tumthakre makhoi animak isisina nungaina tumli makhoi anina tumliba sigi manakta nakna leiriba khangpoksang ngasi matam kuirabagi mamangdagi mitrang haiba lining banupa amagi ahing yarik phamni nonga labada numitna chingyadagi likthoraktringai matamda lining banupadu mitkap thoraktuna khangpoksang adugi thongdu hangdoklaga saudriba korong mahakpu khurumjai akoiba aduda koyeng yelakpa matamdadi wauthangnaraba korogi mangal aduda ure nupi amaga angang nupa macha amaga nungaina isisina tumlibado maduda lining baduna khalle kana oirabanune mafam swaidadi anakpa khultade matam kuire mafam sida mi laktaba
ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯕꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯍꯪꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯁꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯅꯤꯁꯥꯟꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯔꯃꯜꯒ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯆꯟꯗꯟꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯔꯃꯜꯗ ꯀꯠꯂꯝꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯟꯗꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯔꯃꯜꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯋꯥꯍꯣꯡꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯂꯃꯥꯡꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯕꯨ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯁꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯕꯨ ꯃꯁꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫
Thamoida mama lairembi sangbanabibu tattana kaurammi. Malikagi matau asi khangnaduna lainingbana asumna hairei. Waruganu ibema, nasu nupidubu aina haujimak laurugani. Asumna hairaduna makoi ahumak khangpoksang asiki wangmada lairiba samudra khongbal adu tamna laklammi. Samudra khongbal du yorabada lainingbanu nupa aduna mitrang tawduna achauba nga amakhak onduna isingda chongthakre. Lainingbana onba ngajau asina samudra manungdu naikhaiba makhai nga matai manau adubu koithi thiri. Lainingbana onba ngajau asina asumna naikhairakpa asidadi samudra manungda leiba nga makhaidu wabana phelaurammi. Mamai thangda nga matai manau anidu thengnare. Nga matai manau anisida lainingbana onba ngajau asina waram pumba loinamak haiduna lamjingbagi machal nupi angangba machugi nga onduna leiribadu piyu haina haire. Adubu nga matai manau asinadi yaramde. Phana kanna hajirabagi tungda angangba machugi nga adubu puthoktuna pire. Matamsida angangba machugi nga asina ngajau asibu kibadagi yamna lapna chenkirami. Matamduda ngajau asina angangba machugi nga asibu tanaduna mayada umsinkiduna imairomda pukhatkre. Matausida nga matai manau anisi mathwai yamna wajirami. Aduna ngajau sigi matung inaraklammi. Asomda ngajau asina kangphal yoraduna lainingba nupa adu onthorakle. Lainingba nupa adugi mayadagi angangba machugi nga adu othoraktuna leimaida thamba matamda nga adudagi lamjingbagi machal nupidu onthorakle. Machil manau asi matam kharagi tungda amuk unaba asida konsinaduna kaminarami. Malikasu hujikti maithongdo makalamjarammi. Malikana masunupi asigi nungsiba masak adubu yenglaga masunupi asigi maming laijing lembi haina mingthole. Laijing lembi su mabokpu ihan hana uba asida yamna haraujrammi. Aduga mama wahongbusu uningbagi ikhau langba phaurammi. Hujikti samudra khongbal asi thadoktuna lainingbagi khangpoksang adu tamna laklammi. Tauriba matau asi ngasaidagi nga matai manau anina imaiduda makok likhatuna inglambadagi lupthakre. Asumna numit kharani malika pikliba masu aniduga loinana lainingbadagi khangpoksang aduda saidanglamlaga hujikti wahonggi manakta amuk lakle. Wahongna machin manau amadi malikabu lakpra haina cheptha awangba uton kaya kaduna wana ngaijarambani. Adubu mitmangda machin manau ani puduna leplerabada wahongna machin manau ani sibu mahaki masaduna konsinjai. Aduga machin adunasu machin manau asida hanna nanbirami. Matam kharadi malikasu pomnamak kauthokduna masu anigi matau yengduna wahongga mata sanaraga leminarami. Lamjingba amadi laijing lembi machin manau anisu mama wahong amadi mabok malikagi matambakta oinajaba phanglammi. Laijing lembidi mabok malikaga ayamba matamda lei. Mabok malikadagi laijing lembi taibang mirol tamduna mahaksu mabunggumna ningthina ngangba hairammi. Malikana wahonggi manakta leiringai matam asida yong angauba ama hek urammi. Nongma malikagi mamangda amamba karino khangdaba mafam amada mapuroiba nilakantana yamna wana leibadu urammi. Malikana mikap thorakpa matamda mapuroiba nilakantabu khajiktangdi ningsinglammi. Adubu masu anina langsilakpaduda thoina hena khanjiludre. Asumna malikana hek tumthaba khudingi mapuroiba nilakantagi awaba saktamsi uba matamda malikasu wakhal mawon khalammi. Nongmadi malikagi mamangda pilaijapatki mapalda chawkhraba lil makol ama leirambadagi malikana mafam aduda sangsiluba matamda mapuroiba nilakantabu chawkhraba sabaugi atumba matu panba lairen amana marai asinduna mapuroiba nilakantagi makok adu umge tauba asi urammi. Matam asida malika masapumba humangna pumsot chotlammi. Mahak mafam asida leithaba yaramde. Maram aduna manakta nungaina tumkhul taliba masu anibu nungsina nanbiramlaga mamaida chupiramlaga haugatuna hi adubu inthoktuna samudra aduda hi holaga pi laijapatki mapalda lakhi. Nong ngalabada lamjingba amadi laijing lembina mabokpu udrabada koithi thijarami. Adubu phangba kaubadi leiramde. Wahongnasu malikabu ukhidrabada mathwai yamna wajarami. Asomna numit kharani thirabasu malikadi phangdre. Asomdana kamdauri. Malika hi honduna asum lepa leita lakpana
pi laija patu yaure. Pi laija pat ki mapanda hidu khamduna malika pat adugi mapalda kakalaktuna khangpoksang macha aduda koithi thi kau kauduna mapuroi babu thijarami. Adubu kanana su khumlakte. Malika panthaba tawduna pat adugi mapalda koichen chenduna lin makhulgumba leibra haina thirammi. Adubu phangba kaubadi maraitre. Upai leitana malika pat adugi mapalda tubak tasinduna phamlammi. Aduga magi marup sa sing adugi manakta chattuna magi awabasi tamlusira haina amuksu khalli. Amuksu sahing saba kai leiba mafam aduda chatlaga thirusira haina khalli. Ising saibidugi manungda changsinduna thambal pat leiba adomda thirusira haina asumna khalli. Asumna mawon khallingai matamasida pi laija patki tharo maraktudagi lairembi ireima phawgalaktuna ising imaida makhongna netladuna malikagi manakta lagle. Asumna malikagi mitmangda lairembi ireima leplabada malikana lairembi ireimagi makhong sokna kurumjai. Malikabu lairembi ireimana chingkhatpire. Aduga malikagi manakta phamthaduna asumna hairei. Malika mafamsida nahakna amuk laklibasi napuroiba thiba lakliba natra. Malika nasu hoi haiduna mamangda ukiba pumba loinamak tamle. Maduda lairembi ireimana asumna amuk makhata na hairei. Mamangai taibangmina malem sida ihan hana khundaba horakpa matamaduda napal chaubi sakta chuda watabi leisna kaubi nupi amakhak lerame. Manem maku mapuroiba pumnamak leisnagi mityengda mipum khudingmakpu lana urame. Magi maong matawasina maram oiduna mi mayamna mahakpu yaramde. Tasengnamak leisna taibangmi oirabasu saklon adudi tangjilingi matongni. Mi amaga yengthinahanbasi magi khwaidagi pamjabini. Leisna mamitta macha amata uramde. Leisnagi yumlonaba aduda mau ahum khak lerame. Mau ahumak nungsi chanana leminarame. Nongmadi leisnana yum aduda lona changlaga mau ahangi kada changlame. Aduga mau ahangi macha tumlaga leiribadu makhuri metuna halamme. Aduga karisu khangdaba saraga mayumda halaktuna lei. Mau ahalduna macha siraga leiramba aduda wakhal chorebi amagi matogum kap laujarame. Numit kharanigi tungda leisnana mirak narak yenglaga macha laikhidabagi kakngaunarabi mau ahalgi manakta changlaklaga amuk higaiwa taurare. Asumna mau ahalgi machadu mau yaima amadi mau atombina tumlingaida makhori metuna hatpani haijilamme. Asumna hu kamsilamlaga leisna mong hadana mayumda nungaina leithoklamme. Mayam punna magi mathau tawnaringai matamda mau ahalduna macha anidubu hatkibagi laman oina manakta chanajariba mau yaima amadi atombigi macha anidugi manungda aphangba ama saptra amaga loinana makhori metuna hatlage haina hotnarame. Masida lemhauriba angang aduna pakhatna lauraga chalakpa matamda imungi mi pumnamak loinamak thengnarame. Maduda angang aduda kari tawrage haina hangba matamda angang aduna mamabokna tawhauba pumbadu loinamak tamlamme. Mayamdu mau ahangi manakta chisinharai. Mau ahal aduna mau atombigi machadu halambaduda mayam changduna mau ahal adubu phuramme. Mau atombiduna machabu konjaraga tengthana oina kapchai. Leisnana phuna chainariba pumbadu tabadagi mahakna haijilamba mayamdu mau ahalduna haidoraklabadi mahak hingpham laroi khanduna yum thadoklaga leisna chenki. Asum chelakpada lairen pat aduda soibadagi ontharami. Asumna lairen pat asida onthakibadagi lairen pat asigi isingna masada pumna chotpadagi leisna lairen oladuna lairen pat ki manungda adumak laikre. Tasengbadi lairen pat asigi isingnabu hek soklorabadi sokliba midu lairen onbadagi hariba pat asi kanasu changnade. Asomdasu mau ahal adu mayam changduna phuba henmanbadagi leisnana hairamba pumba haidorakpadagi leisna hoigi mayumda laklaga khana chainaba kaya thokle aduga leisnada wahang pahunglasi hainaba matam asidadi leisnadu thiba phangdre. Matam kuina leisnana chahi cha marol kaya mana tawjaruba papki mahi oina lairen pat asidagi hendokpa ngamdana leirami. Atiyada thokpa thawanda mathwai sokna mahakna lankhre amuktadi ngakpiyu haina mamittagi mapi sinthana haijarami. Nongmadi thawan michak amana hairei. Nahakna tawjarubana nangna phangjabani. Aduga karigi thawan aikhoida hanna na haijaribano. Phare adoirabadi nahakna aphaba thabak khara tawrabadi
soidana nahak taibang mi onba yagani. Laisnana onkiba lairen asina amuk khumlai. Aina kari tawju haibagi nungdol thakki thawano. Thawan aduna amuk hairei. Hayeng matam amada taibang mi yamsilakpana maram oiduna iram khonglam pa turel samudragi ising ipa kaya hek hu chilaktuna jiba panba pumba mangba yana leiraba matamda nahakna hu pumba chupsillaga jiba panba pumbagi mathwai kangadabani. Maduda laisnana onba lairen asina soidana mak tawjage haina pukchel sengna haijere. Laisnana asomna mabukchel tasengna sengle khanglabada thawan michakna laisnagi sakti oinabagi-damakta thawan michak mathi thadaraktuna laisnagi lairen olaba masada tilankhre. Aduga thawan michakna asomna makhatana hairei. Hayeng tunglam chatta isingdagi hu pumba nasada chupsilaba matamda nangi lairengi saktamda kanagumba ningthau amaga luhongba ngamlabadi nahak taibang mida amuk hanna hanjinbo oijau. Asomna hairamki numit asidagi hauna isingi lambida koina prithibi sin thungna chatki. Adubu mahakna asum chatpada pilai japat asibu thengnaki. Pilai japat asigi phajaba asina maram oi pilai japat ki mapalda leinung hutna makon chaduna leiki. Nongdambana puraktuna nangi nabung machana malika nangbu mangna bhotnabada mahu chenba lei adubu heklaga nangonda manam namhankibani. Matamduda nangsu hugi mayaina asibagum oikiduna sana machugi thambal onki. Laina khuitharaba thambal asiga mahu chelaba lei asiga loinana pat asida puna langthakibadagi leiriba iram khonglam paturel samudra pumba hu chelaktuna musuk musilakhi. Matamduda thawai panba jiba kaya mangba horaklabada laisnana onkiba lairen adu pat aduda thoraktuna hu pumba chupsinkhi. Madudagi pat aduda koina chalakpada sanagi thambal asi urba matamda ningthauda katlaga ningthauga maga luhongnaba thaurang silage khanduna mayada umsillaga koina chatpada punishangi samudra khongbal aduda langda thuki. Madudagi sanagi thambal adudi punishanda adumak lehore. Aduga laisnana onkiba lairen asidi prithibi sinba thungna chatuna mahaga luhongba yaba ningthau thirami. Adubu khudong thiningai oiba thaudok kaya thengnarabagi matungda lairendu ningba kaina pilai japat aduda amuk halaklaga makonda adumak leire. Matam kuirabagi tungda malika nahaka nilakantaga mafamsida laklaga amuk leire. Madu lairen sina khanglammi. Taibang mi oningbagi wakhalna lakhatlaba lairen asina thawan michaki akonbagi wafam karigumba aronba phattaba upaina ningthauga luhonglabadi mangbo oyu hairamba wafamdu kauthokiduna namduna nilakantabu pharaga luhongge haibagi wakhal oina khanduna nilakantagi achingba tanjado ngaiduna leiki. Malika nahakna nilakantaga ngaihakta phau thanadaba aduda lairendu yamna sauki. Nongmadi mitrang tawduna nakhoi ani lapthokna hanki. Malika nahakna irujaraga leiringai matam asida lairen sina nilakantagi manakta chatlaga mabu nilakantagi mamitta mitrang tawraga malika nahak oina uhanduna kauthokki. Aduga makonda pusinki. Tauriba mayam asidi malika nangondadi karimata uhalamde. Asomna lairen asigi makol yaurabada nilakantana maga ngasaidagi lakminaribasi laireni haiba khanglakki. Matam asida nilakantana lairendagi nathoknaba kanna honajai. Adubu lairen asina phajinduna thamkibana nilakanta karimata upai leramde. Matam asuk kuibasi laisnana onba lairen asina maga luhongbadu yagadabani haiduna ngasi phauba otnaiduna thamli.